係，大家好，歡迎再次嚟到 Joe's Domain。上一次咧，我哋就介紹咗點樣去set up 一個 DHCP 嘅 server 去for 一啲for我哋個 network 入邊嘅 workstation 去自動去分派一啲dynamic IP address 啦。咁呢次我哋咧就係會介紹翻個 email server 嘅 set up 同埋應用咁樣嘅。OK，我哋用翻上一次呢一個set up 啦，跟住去翻隻 server 嗰度，喺個 surface 入邊咧，咁我哋會用翻個 email 嘅 function 嘅，ensure 翻 SMTP surface 同埋 POP3 surface 呢兩個都係 on 緊嚇，一個就係 send email，一個係接收 email 啦domain name 呢度咧，我哋就可以俾個名佢啦。咁譬如我而家我就俾一個 Joe's domain.com 嚇，跟住就 create 翻個 user 啦。譬如 user Joe 啦，password 而家我哋隨意先啦，因為 testing 嚟啫，咁就1、2、3、4啦，add 翻落去。OK， 好啦，咁我哋 add 多個因為要收發啊嘛，Mr. Chan 啦。OK，基本上咧已經係 set up 咗㗎啦，喺呢一度。OK，咁我哋去翻個 workstation 上面啦，我哋攞翻兩部機嚟試一試佢啦。去翻個 email server email service 入邊去 set up 翻啦。咁譬如我呢一部機係阿 Joe 個 PC 嚟嘅，佢叫阿 Joe 啦。email address 我哋頭先就已經係 set up 咗啦嚇。我哋就打翻落去啦。Joe嗰個domain name 就係 Joe's domain.com。OK，server 嘅 IP 咧，頭先咧我哋嗰隻 server 咧係之前已經係俾咗個 IP address 佢叫做192.168.11。OK，咁我哋就喺度帶翻落去啦。收發都係用同一隻 server 啦，都係所以都係帶翻一樣嘅 IP 啦。OK，name 呢個就係個 login ID 啦，Joe 啦都係。password 之前我哋俾咗係1、2、3、4，咁喺度打翻落去就得啦。save 咗。OK，咁呢度已經 save 咗啦。OK，我另外用另外一部機，咁就一模一樣啦。我哋 set up 翻啦。呢次就係頭先我哋 create 咗兩個 user 噶嘛。用去 Mr. Chan。OK，就係 email address 係 Mr. Chan 啦。翻個 domain 啦 ，Joe's domain.com。OK，incoming 同埋 outgoing 嘅 IP address 都係同一隻機192.168。咁就點啊？即係呢部機。OK，個log on 個 ID 就係 Mr. Chan 啦。password 係1、2、3、4。OK， 好啦，大致上就 set up 完成咗，我哋可以試一試啦呢次。OK，我哋開翻個 email address 用0號機Joe 嗰部機，我哋試下啦。我哋寫一啲嘢啦to 就係俾Mr. Chan 啦，Joe's domain.com。test 啦。OK，Hi Mr. Chan， I'm Joe， How are you？ OK send。大家見到啦，係實 set 咗，send 咗過去個192.168.11個 mail server 嗰度嘅。OK，我哋用1號機咯。因為頭先我哋1號機嗰度 set up 咗係Mr. Chan 嗰個 PC 嚟噶嘛。我哋就喺度用Mr. Chan 嗰個機試下收唔收到閱書，係成功收到嘅。睇翻啦頭先Joe send 嘅嘢 message 俾我哋啦。我哋可以試下 reply 翻佢睇下得唔得。Hi Joe， I'm Mr. Chan， I'm fine。 OK， 好啦，佢都係 success 咗 send 咗去個 server 嗰度。我哋用翻Joe 嗰部機試下收唔收到翻。OK， 就收到啦。Mr. Chan reply 翻我哋，呢個我哋第一開始 send 俾佢啦，send 俾Mr. Chan 啦。Mr. Chan reply 翻俾我哋聽，就係好好嘅咁樣。OK， 好啦，今日我哋嘅 email server
嘅 set up 咧，咁啊已經係完成咗。咁啊下一次咧，我就會係介紹翻呢個 FTP server 嘅 set up 嘅。咁啊敬請期待。係多謝晒大家，拜拜。